Mũnengele waku mũseo. Wathi witũ wa Christina. Etawa Manchester Ferry, wathi witũ wa Christina. Na nĩona aũme makwa mekĩa ngũa sya iwanzani. Good morning, Jarvis. Good morning. Good morning, Stano. Good morning, my dear. By the way, vikie saa 3 kũũ, kwani mũsyĩ kwa kũthũku? Ti kawaida yaku wavika kũũ saa isu sana. Nĩwĩthwa ũlũngilwe mũsyĩ kũte kũseo, nĩwĩsĩ matukũ vau mavika ti maseo. Ĩnĩsĩ yu ona wĩtwe ĩtheangania. No, no, no. Ĩnĩsĩ yu wĩtwe ĩtheangania. Ona ĩtheangania. Ndekwĩtwe ĩtheangania. Etwa we. Kũlwa we, no, mwana ũsu nũvikie. Ũsu mũmonie. Kũlwa we. Ũsu nĩ mũmonie. Ũsu nĩwavika. Ĩla wĩw'a wakũlwa, nĩwonie au eva. Ona, ũkona inya andũ aithiũka ngovu. Ũkĩw'a zi andũ angĩ mamũketwa ya mayio mana kũla umie. Ũkĩw'a ati, Peter va, matwa mavw'a ma, au. Matwa mavw'a nangĩ nĩmonaa vandũ. Raisi ndekwenda weta ũvowete. Ndendaa weta. Amwe maweta ila kyathi mũno kĩmena. Ũkew'a kwa mava mũtwothya wa au. Iwe ũguo nĩ kũthũku vyũ. Na yu mĩneenele ĩsu ĩthĩaa matukũ vau tũĩ. Ĩĩ. Mwana ũyũ yani thĩna wa mbesa ti mũthũku. By the way, by the way, October nĩ nthũku. Ĩĩ. Afadhali ĩthele. Ĩĩ. Afadhali. Roho safi, by the way. Roho safi. Wandilikania ũla mũsee ũnatw'ĩka wenda kũkũnĩa kambeini. Kana ũmang'eini, aũme maendete kwĩtya iveti. Ĩĩ. Ũnaona eleza thĩna wa aũme. Ũnaelezea va? Thĩna wa aũme. Aya ne komanoni. Ũkaĩlya ũngamano ikũlya ala nene kana ala ingĩ vu nao. Wĩthĩa no aka. Tũsee twa nĩtwaũmĩie. Ona makanisanĩ, andũ ala ingĩ mathaithi methaa naka. Yes. No aka. I don't know why. Thĩna ĩ mũthũku. Lakini nĩwĩsĩ, ĩla ũkona mũsyĩ wavalũka mũno mũno ũtũla wa ĩ kĩveti. Ĩĩ. Kĩveti nĩkyo wĩthaa mũno mũno kĩkwatie, nĩkyo kĩthaa kĩkuĩte. Ĩĩ, kĩkuĩte mũsyĩ. Kũmanya nĩw'o vandũ kĩveti kyatangũlie kũkw'a. Ĩĩ. Awĩthĩa shida. Shida. Pende tu ĩno yĩtawa kĩveti. Masiwa nenu, example nĩno va. Ĩĩ. Wile nayo va, example. Ĩno yĩtawa Stano. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩyetwe nĩ a single mom kuma myaka 5. Yu ona eka yu ona ĩsu yaku yu. Ĩĩ. Mũsyĩ waku witũ yu sũsũ witũ ĩla watwĩkie ndevo. Ĩĩ. Yu vau kwake mbe vatwĩkie yanzo. Ĩĩ. Na wĩlilikana yu twakĩla situmĩte vaa ũketha nĩtwĩsĩ kana tũnũnĩ tũla tũseo twaĩla yu tũya kwa sũsũ. Kwa, ĩĩ, by the way. Na tũwe na tũla tũthana tũnini, ithyĩ twatwĩtaa tũthĩthĩ, nye ithyĩ tũsyĩtaa tũthĩthĩ. Twĩtaa tũthĩthĩ kana ndindi. Yani ũkethĩa, na nũtha nona mũsyĩ wĩ lively, nona? Lakini kĩveti kya tũtangũlĩa. Nĩ vathela. Andi ama inyo thĩna wenyu wĩthaa wĩ kyaũ mũtakwatĩa. Nĩwĩsĩ ũmũsee aenda akosa kĩveti kĩngĩ. Akaete. Kĩkoka yu kũthũkwanĩsya nai. Ĩĩ. Ũketha inenania. Yes, exactly. We waikwosa waete vu tafadhali ete mũuo. Etha ti ũu, no, onakutwawe. Masi ũmaeyo. Ngũkũmatavya, nyonĩsĩ nĩ mũnene, no mbĩw'e kanywa mbee. Kamwetangi. Masi ve majamaa elĩ nĩ namo vaa, na nĩ matana nĩ wathi sunge the sister no ondo mwana Jarvis. Thank you. Etawa na kere kasa. Makayazu metawa Kayeye, kana Kayeye. Kayeye, kana Kaye. Na Rasta. Rasta, thank you. Yeah, so ũsu etawa Shebi Chuli nĩ shabiki. Yeye, nĩ wapindwa tiwe. Meru Maua. Kũkũ nĩ metele kwĩ kumanya ala mekiwe. Ala mekianĩte. Na ala metelete. Na ala metele kwĩkiwa. Yes. Ũkethe kanisa na Kayeye na Rasta. Ta ũmũnthĩ ve andũ metele kwĩkiwa. Suo, nĩkwatie. Na by the way, tũnamba otwambĩsya katũkĩtoliko ĩmwe tondũ tũlikile. Yeah, nĩtũlikile. Katũliko ĩmwe, lakini maikatũsoe tũilika ũguo tũlikila. Lakini suo twenda ũmone kana tũliko tofauti. Suo nalika na wathi na nona andũ mambĩa, suo alika tofauti. Na namela uanja eza Wednesday na Friday. Ano matwawenza makaenza. Sano nĩsĩ ndwĩsĩla umalĩte kyaku kĩveti. No, no, ũsio ũkakĩtwanza, mwayi ũkomanza. Mbona nĩwendete ũneena w'o na kwĩndĩ? Masi, tafadhali, tafadhali, eki undumba. Eki undumba. Wendete ũneena w'o nĩkĩ? Nĩwendai. Ũkakyumalya, kĩkazoela yuma yĩmwe yĩvaya nyũmba kwenu. Kala kasili. Ila kena kasili. Ndakazoela yu, by the way. Ona yu kũlika va, shabiki ndakamanya. Ndakatũzoee. Ndakamanya 10:18 nĩvo naĩlĩte ũlikĩla. Hapana. No, ũsio ũkasenza sya mũlikĩla. Wĩ vata ũmũlikĩle. Yeah, tiambĩa na maũndũ meũkonia ĩndĩ ũnyuvani ũũ ũtwaiwe nĩ nzama ya FKF. Ĩsu nĩla yũngamĩaa mathaũ va Kenya. Na nĩ kana ĩtina wa president wa nzama ĩsu ya FKF mũthenyanĩ wa ĩyoo Nick Mwendwa kũnengele kana kũtwaa mathangũ make nthĩnĩ wa nzama ĩsu ĩndĩ ĩla yĩũtwaĩĩsya ũnyuvani. Yeah, nĩ kana yu FIFA yĩasya kana nĩkwosea Kenya atũa kuma na kwĩthĩwa nzama ĩno ya FKF ĩnaalyũlile mĩao ya ũnyuvani ya ĩ nzama. Na ĩndĩ nĩ maũvoo ĩndĩ ala matumĩthw'a nĩ FIFA oyu. Lilikana kana mũthenyanĩ wa ĩyoo Nick Mwendwa nĩw'o natwaie mathangũ make kũkitĩa kĩvĩla kĩu kya president kana kũkĩtetea ĩngĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũtwae matukũ 7 ma mwei wa 12. Na lilikana ve andũ maendie kotini. Jamaa wĩtawa Jared Ondiek ena George Mora. Maendie kotini maipinga ũyani ĩ board, ũndũ andũ ala mekwĩthĩwa vo. Akina Professor Wamukoya na madam ũngĩ wĩtawa Elna Shikeva. Yeah. Ũndũ measya mena interest kũmanya nĩ kyaũ manalikile katika board isu, no meonania tita metwaisya board isu kana ũnyuvani ũsu nĩ nesa. Kwoou already ve ĩkoani yĩ kotini. Yeah, ve na ĩkoani yĩ kotini na gavana wa Sana wĩwa ũineena ũnene witũ ĩ. Nĩkĩ? Usiongelee Arsenal vibaya hapa, tuchapwe leo. Wala ndio watakuwa ya Arsenal kwanza. Wata vau nĩ die hard wĩtawa Mwasi. Akwe, katika ũneeni waku, usingi, ndũkavongele makombe makuweta. My brother, ndini makombe ni. Ndũkavongele makombe ma ũneeni Arsenal, na Naketeka sana. Na nĩ kana Moses Akaraga, ũla nĩ ngavana wa Vihiga, ũndũ ũmwe na ũla ũna president wa nzama ĩsu ya FKF wĩtawa Sam Nyamweya, na jamaa ũngĩ wĩtawa Lord Vic Aduda, nĩmonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla. Na Nyamweya na Akaraga measya kana nzama ĩno ya ĩno yĩũtwaĩsa ũnyuvani nĩvatonyeka ĩkendeesya Mwendwa mũno nthĩnĩ wa ũnyuvani. Lilikana kana nĩ nzama ĩsakũawa nĩ madelegates 80 kuma kaunti syonthe syĩ 47 maovisinĩ ma FKF. But ũthũkũmi wake ũketha wĩ mũseo. Yeah. Ti ati nĩngũmũkampeinia. Lakini for the first time, Mwendwa nĩwonanisye ĩthao ya soka ya aka nĩtonya. Nũndũ so far in Africa, patialĩte timu inya sya aka ila syĩkũkitania kĩkombe kya 2020 Olympics. Ila nĩ Zambia, Kenya, Cameroon na Cote d'Ivoire. Yeah. Kwoou ila yĩũsinda nĩyo ĩkathi pa Japan. Ongela kũweta kana no ũratwaie Harambee Stars kũya nthĩ ya Egypt. Yes. Mobe amwe ndiye nona makwamĩte nza nũndũ wa kũlea ũsũvĩo. Nĩvo tũkĩte. Asu tũkĩte vau. Nĩvo tũkĩte. Nĩ aitu ma aka ma nthĩ ya Kenya. Ekomina tene. So, eka, okay, okay, yĩmwe, yĩmwe. Uga embea nĩ mine mĩtũkĩ. Ĩĩ, by the way, kamina mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Maze kwa tũkatia. Kwa tũkatia. So, ti ati nĩ kũkambinia Mwendwa. But so far, ĩthao ya soka ya aka nĩyonanisye kana nĩyũkĩlangile. Harambee Starlets ĩnaĩvo ĩvinda ĩsu ya Nyamweya, ĩnaĩkw'o ĩvinda ya Peter Kenneth, ĩnaĩkw'o ĩvinda ya Kenneth Matiba, ĩla mongamĩe KFF. Kau ndo mzee ĩvinda yu ndũsĩ ndiaĩ mzee nye. Yeah. Ya mwana nĩ wa tene. Na lilikana kana FKF, ĩvindanĩ ya Sam Nyamweya. Aumie raha tũtie. Ĩvindanĩ ya Sam Nyamweya, nĩ kana kũinaĩ na maovisi ma FKF nthĩnĩ wa kĩwango kya kaunti. Oyu no kuwa ngewa ya Southern Branch, Northern Branch, maovisi ma FKF kethĩa kwĩna mũandĩki, kwĩna chairman. Ya, kwĩna mathaũ ndũanĩ. Okay. Nĩnaka Mister Mwendwa. Lakini nĩngwenda kwamba kũmũkima. Kũmwomboa. 2 million. Ila wathĩte club syonthe ila sikwĩtha katika KPL syaendie va? Before yatanamba kwambĩĩa ku campaign. Yeah. Kila club katika Kenya Premier League nĩkyathĩtwe 2M. Na nĩ kyaũ ndongoi syendetwe kwathana? Yes. Aya, pe OB ila na ũtavasya Amasi, yaendie va ya 125 million, na mbesa nĩsyaumiw'e. Nĩsyaumiw'e? Mbesa nĩsyaumiw'e. 2016. Mbesa isu. Na wĩsĩ Mũkamba ĩthukĩĩsya athiani, kũu tũsũngĩe. Yes. Nĩthukĩĩasya athiani. Yeah. Na nĩenda ũkwatavya kana mũndũ wĩ coach. Mwana ũkĩthukĩĩwa mpaka President Uhuru Kenyatta. Mũndũ wĩ coach. Ĩna ati, ũnambĩa follow you. Nũna kwĩ yu? Uhuru? Ah, uzito, uzito, uzito. Ati wambĩa, "Masi, I'm getting you." Following. Ya, na ĩndĩ tio maũndũ nesa maũndũ vani ũsu ĩndĩ. Tetele, nĩ maũndũ maingĩ mekumbwa nũnewie ngewa ya ũ Sam Nyamweya vaiweta kana pena 2.1 billion. Yeah. Za nzama isu ya FKF ĩndĩ itesikiwe. Ũndũ syatũmĩkie ĩvindanĩ ĩla ũnayo ũtongoinĩ. Na tio va Kenya nĩ kana kĩlavu kya Wazito nĩ kya mũsakũa ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa Melis Mendo. Kĩu nĩkyo kĩvakĩta wou. Wazito FC, kĩthaũkaa ligi nene ya va Kenya. Ya Kenya Premier League. Na nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa Fred Ambani na Stanley Okumbi manavutiwe ĩndĩ wĩa mĩthenya 5 mĩvĩtu. Yeah. Na ĩndĩ timu ĩla ũtũkũlasya Amasi nĩ timu ya Kenya ya netball. Ĩkwamĩte ngalĩko sya South Africa nũndũ wa kũkosa ticket sya ũsyoka. Ĩĩ. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kya kũmakya, yeah, nĩ kana eĩtu aa maitũ ma nthĩ ya Kenya ma netball, ĩthaũ ya netball, kuma na mauma va nthĩ ya Kenya, mathi, yeah, kĩwanzanĩ kya ndeke kya Cape Verde nthĩ ya South Africa. Ĩĩ. Vandũ va mamba ũthi hotelinĩ, nĩ kenda meyũmbany'e, at least mamba kũtũlĩa. Mathũmũe, manaumie kĩwanzanĩ kya ndeke, mathi ĩmwe direct. Kĩwanzanĩ. Kwambĩĩsya mechi yoo nthĩnĩ wa mathaũ ma 2019 ma netball. Ĩla mbeta yavilika. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ kya kũmakya nĩ kana manesie ũthooa mũkate na yĩia na mamanthĩwa vala meũthũmũa. So sad. Nĩ mwene nthĩ ũmwe wa kuma nthĩ ya Cameroon. Syo ndongoi no syĩsĩ kana maendete vau ta Masi kana Sano. Yes. Maendete vau ta Akenya. Yes. Nĩvo tũnaweta ĩũlũ wa mũndũ ũla nĩ ũtongoesya mathaũ. Ethĩwa athaũkie na ethĩwe esĩ kĩla kĩ nthĩnĩ wa mathaũ nĩ kyaũ. Nĩnatie nona minister wa mathaũ, ĩĩ, Ambassador Amina Mohamed. Amina. Ĩĩ. Akĩtwa Minister of Congratulations. Ĩĩ. Nũndũ wa kwĩthwa Twitter handle yake atinda wandĩkĩte congratulations, congratulations, congratulations. So Kenyans memwĩta Minister of Congratulations. Yeah. You know, ailĩte amba ũmona eĩtu maitũ methĩnĩa nza nĩkĩ? Yeah. Sisya nesa. Twĩ na andũ memesĩ kĩ mathaũ, ĩĩ, matonya ũkũnyuva. Ĩĩ. Twĩ na andũ, ti ati nĩ ngũmweta kĩseve na nĩ mũkathie. Twĩ na jamaa ũmwe nĩ mũmbunge wa Ũkamba, wĩtawa CNN. Ĩĩ. Esĩ mathaũ ta kĩndũ kĩngĩ. Na ini sino nini yake, tournament. Tournament yake. Yĩtawa Nguna Cup. Na bado ĩkĩlya yambĩĩa kyumwa kĩla twendete. Ngalĩko sya Mwingĩ. So President Uhuru Kenyatta nũtonya kũisya yo ministry ĩno yĩkũvĩndũanĩw'a ĩ, kana tũnewe mũndũ ũngĩ wĩ maananga. Nũndũ ata kũisya ĩũlũ wa Minister of Education, nĩyendete nesa yu. Nũndũ yĩna professor. Nĩw'o. Wĩsĩkĩe maũndũ ma kĩ masomo. Oneka vau mwa twasomie tene. Yu ketha nĩla kwanza yu yĩna Matiang'i kana yu yĩna Magoha. Na Magoha. Tũthatwĩtela mama. Ona wĩsĩ twandaa sikũkũnĩ ũkathĩa ũkwetu nini nũndũ wĩsĩ uma sikũkũnĩ itangazĩtwe. Lakini yu wĩthĩa tene tene. Nĩ tene tene. O vaithĩla matukũ vana mũno. Mũkaminana. Aya, tũiminana Europa. Breaking news. Yeah. Aye, minai, minai, minai. Tũiminana. Tũjĩa maweta kana tũsindie wĩoo. Na Masi. Chelsea nĩsindie. Tũsindie wĩoo 1-0. Mwĩanda twe. Na twĩ away. Yu kethĩwa na mwĩnene ĩũlũ wa 3-0. Twĩ away. Ũmũnthĩ Arsenal. Ũmũnthĩ Arsenal. Mate, lakini nao kama ndũkatũwetele na iwe. Weta nasi ndi. Nisi tukomania vau, ni ndũkatũwetele na iwe. Ukwa kawoni nĩkalikile tene kuma kula kuma my brother. Kwa katu light zone jioni. Tukitowetele. Tukitowetele. Nimeũthaũka mathaũ ma Europe ũmũnthĩ. Arsenal mena Victoria, nayo Man U mena Partizan. Kwa ũmwe kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ twĩthĩwa. Ona ĩsyĩtwa yu, aiwa ĩtata. Victoria. Asu we nĩmezotwĩkĩa naku. Ayu metate? Victoria. Asu maĩndĩ mezotwĩkĩa. Aza tonge nĩ kagethekani. Masi. Asu, yu, Masi, kena twĩnene ĩũlũ wa Liverpool, no twĩkale tũtelemangangĩte, kana Man U. Masi mumĩte 1-0 ya Sheffield. Nĩũkũlya ĩ. Katimu kanakĩtie kũpromotiwa. Twĩkona no ũnĩ ova, nĩ naku. Na Jarvis. Ũkamwĩa twĩle nthĩ nĩwawetela. Sano. Tũnditene. Twĩlala ngumie. Kĩ kĩlungu kya Athiani Iwanzani. Tũichambua mathaũ ma va Kenya, ma Ũkamba, ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza. Wĩ nake Jarvis Kĩmũyũ Nzyoka, beki namba 4 mũongonĩ, na Stan Chengo, coach Stano, ũndũ ũmwe na striker Masi Mawĩa, Ng'awe Mwe.